Eta, bueno, hemen daukagu. Orain bai. Oraintxe, zuretzako. Beti entzun dugu euskerako berbak indoeuropeotik datozela, erdi daurenak, latinetik beste daurenak, da guriak gauze gitxiok indogu. El euskera una lengua pobre que no podía ni expresarse hasta que llegaron los romanos que le dieron vida y miles de voces. Da neure lana esan da, ikusko hor, ikusko nahi, Europatik, Asiatik, ia indoeuropeo horrek tomaten badoten. Indoeuropeo gantute badoen. Hemen dugu izen bat, Hugo, Alabako herria, da hemen dugu Hugo, salto dago goian. Hugo, ikusten bada mentitxo horren tontorra, saltoka dabil. Saltoka, bate gora baina, Hugo, etimologia. Al hablar de topónimos alaveses de origen indoeuropeo, imintzuri etiqueta indoeuropeo, ez da indoeuropeo. Euskera utxe, Hugo. Goyen salto aldeko mendia. Hugo, ese apellido, lo llevaba Unamuno. Unamuno y Hugo. Orduen horrek Hugon ez dago ezer indoeuropeoko da. Euskera utxe. Ia, ikusko beste bat. Bide luze egin dut, pasaiko zu bestea. Hugo, toponimia lejana. Azteko, Kataluniako kostat dauzen gauze. Katalunian kostat dekogu Lagola. Lagola del río Iber, Lagola del río Trantes, Lagola. Lagola da algo la, boca de arena. Horrek errekak, zelako hau bedeko hiek, harikaz. Ordu gola, be euskeraz. Katalunia, beste leku guztien, gola. Gola, ago, gola, lengua de arena. Hemen duz gola bi, la gola del fluvia eta terreko gola. Beste berba bat, Katalunia dagoena, el trabucador. El trabucador, la barra y el trabucador. Ebro, uretara sartuten danean, formaten du la barra y el trabajador. Barra, o sea, artesà, barrak edo marrak. Da, trabucador, da, transportar. Urek eruten dagoena, arrizien, gauze guztien. Estara, gu, ka, lo transportado. Dador, dur, bidibeitzue. Dor da, bidibeitzue. Berdion dia esan duten zelan, hemen dekogu zurre puntea eta zorzilloa. Bai, batuan sartu duzku, zurren orduen sudurrek. Sudurrek diez horri bidibile, turrek. Dur bidibile. Ahora, trabucador, arena transportada, formando un círculo, trabucador. Cataluña está ahí. Lagos y fangales. Horreia, bardá. Bardado, con barras, barrak, Afrikako gauzek diez horrek, ez dizora joan. Barras, dabil redondo, bardabil, Afrikako leko datek. Laguen, da barrak, itxitzen dauri, itxosotik itxitze barrakaz. Localidad Salmancas, Cerdeña. Mancas, Munguía, Dorre guztiek, lagoak diaz. Mancas. Hemen, localidad Salmancas de Cerdeña, lagoakaz beteta dabil. La España, lagoak hainbeste leku. Lagoakaz, digo, Mancas, Manquillos, La Mancha, Dorre, lagoak. Ondillo ez dut opa indoeuropeo horrek, ez dut ikusi. Ez da afrikatik bez. Gallo matese, hilako de gallo. Gallo, lagoak dira bere bai. Gallo canta gallo, canta grupo, canta gallos.
Da Italian dekogu, gauze politxe, dago di gallo, da benerrize gallo, da rebesetara, benetakoa, da leuroko zela gallo, lagoa, gero ebeze hartu dago, izena. Galloak Italian bere bai. Italia beteta dago Euskarriko silabakaz. Beteta, Bile eta bile dauz Italian. Ondino ez tropa indo-europeo horik. Dago gallo. Gallo, do, pasa. Hau politxe da, ze. Pasa horretu. Pasa. Galiano. Más gallos en Italia, está hemen dikuz galianak. Galiano, más gallos de Italia, gal y ano, los grandes y muchos gallos, lagos. Italian, latineko herrizen. Grandes lenguas en lengua vasca. Galilea y Caspio. Deberían decir Atacue. Galilea, el mar muerto, Gallo y Lea. Da el mar Caspio. Caspio. Y apruebo con la panza. Caspio. Caspio. Caspio va itxosorek. Caspio, da beran aldean deko beste lago txiki bet. Hemen deko gatza itxosokure baino gitxiago. Hiru parte gitxiago. Bai hemen, bai bestean, hainbeste 10 bihar edo 15 bihar gatza itxason baino. Da, gatza hor precipitetzen da. Hori dau Caspio. Gatz, gatza, pi, precipitar, io, adia. El lago donde la sal se precipita. Hemen deko zu, Balkazki atata, zelan bere zuteten dau gatza izketan. Neurintxe esaten dut zor, eskupir, da eskuekaz, bokoa elantza, hola, eskupir. Da, hori da eskupi, da, beste berba politxe, Greziako edo Romako Gerifalte batek esaten da Júpiter, el dios Júpiter. Júpiter, el dios que tiraba rayos del procedente de las leyendas indoeuropeas de Grecia, que pasó al latín y después lo hemos cogido aquí. Pues Júpiter, y sartuten bagara, ikasko dugu zer den. Zue, pi, precipitar. Júpiter dice dau, zue atara ez da idundik, da gente kontra bota. Ter da, abilena da, gauze bat egite. Asiter, magister, maestro, ter, abilena dekona, gauze bat egite. Orduen, Júpiter hori, ez da hori latinien, ez da duro ez da, silabaka, el que sabe escupir fuego como, aleri potortzatzue da beitan, arraitu mundure. Beitu nunditatze, zelako diktasurreneko euskaldea, alman ditator. Júpiter. La Bibliako izenak, gehienak euskaraz dauz idatzita. Da la Iliada y la Odisea dikoa. Ulises, Penélope, dago guztiek. Orduan lago, beste bauze bat ikusteko zelan euskeratik datorre, etor dira berbak, latinezkoak, da hemengoa bere bai, dekogu arraine. Arraine erderaz da pez. Katalan peix. Latinien piscis. Hartzen badozu diccionario de la RAE, pez. Del latín piscis. Da piscis non dirato. Ez dakile honen da piscis. Zinkestu inbidozu. Piscis. Ba, pe da izterra. Bekoa. Ez dekona. Arraine erderaz da latinien da ez dekona izterrik. Izterbakoa. Hordeko zuie, klaru da. Pe ez. Katalanak bardika egiteko peix. Erderaz, pez. Da latinien piscis. Horrako mile eta mile berda dauz, horrakoak. Bueno, la goleta. Afrikan. Lago eta. Hainbeste lago dauz. Orain. Mile urte baino, kristo baino lehen, beste hogeko zena. Túnez, la goleta, lago eta. Roberto
donde hay lagos. La marsa lleva la marsa, a mí te comprendo la marsa lleva el bar de de la línea de agua. La mancha, la ancha, lamak, aldiak eta asko, la mancha. La mancha está gauze... Sikue. Lehorra. Gauze gabila la mancha. Venecia, digo, Sia, Lido, esan lehike, li, ledo, arenal grande, esan lehike, arenal grande, ledo. Gero, Italian dugu hemen bertan, Murana eta Murano. Murano, kristalezko gauzak egiten dauenak, berezian, ez da muro. Hemen dugu Murueta, Bizkaien, lugar de muros, ez jauna. Muro, en Mallorca, había un muro, da escudo en muro, puta madre familia. Mur da marismas, muro, Murano, la gran marisma. Murana, la marisca grande. Italia, Murano eta Murana. Murueta, lugar de muchos fangales. Orden soy Mureta. La está Murueta, muros. Muro italiano, beteta dos. Muros, Muranos, Blanco. De Italia, estilemekoa. Murano. En las islas griegas, Azteko, zekien edu, nondi dator Grecia. Grecia, gre erdelaz, ari ziren iztegin do parrilla. Gre da eskuformea. Cabo de Creus, Cataluña, haulan dau. Grecia, Peloponeso, haulan itxe basu, Grecia, la Grecia, eta Grazia seizaten dugu erderaz, zer beten dugu, eskue. Da huelga egiten dugunien, danez egiten dugunien, zelan zaten dugu, greba. Eskue, bera, greba. Eskue, bera, hori da greba. Frantxin, iparraldean, edo lehen gu esaten dugu, danez esanen diarren, greba. Gre, eskue. Grapa, eskue sartu dezunean. La Grecia sartu nahi Rodas, ornak. Niretzako hau ez da seguro, cosas elevadas. Horrek barrakoak, Rodas. Ez da seguro, baina bestia bat. Pasa izu. En la propia Grecia, pero por eso, Picos lagos, eskonformiadeko eskulturitze, eskue girita, hori da, gerre, azotik dator hori berbea, da ez da greziakoa, grezioak etxo imini. Euskeratik hartu da, Grezia, gerre forma de greo, meteora. Meteora, met da arroka baten bestian sartu da. Conglomerados de rocas baten bestian, met, hor, gorantza, met, o handiek, hor, meteora, esalike horrek kapa ikusten diezan, rocas sedimentarias. Atxinen, nivela, herriko nivela, emetik uzan da hurek da, egun da horiek lurrek itxasora, daun geratu dek horrek zuturik meteora. Esan lehike hori, meteora. Espainian dauz, meteora, mete fuegos, mete saltos, mete hainbeste, metak. Da metak, da Cataluña, da Levante, amelias. Amelias ez die horrek urretxak. Capas de roca, una sobre otra. Esparta, ez bakizurie, ez da trianguloa, Espainiako moduen. Da nirentzeko hartak, luziendo zela Esparta. Horrek triangulo formatuek, bai luzien, artesak. Ez dago bakeran, atxe bertuko Esparta. Turkia.
huertaka. Turkia, la torcida, la retorcida. Da zein esan da Turkia benetakoa? Zein dugu, ikasen da, Kapadozia esan bidera Turkia. Horrek diezu Turkia. Ez mugitu hainbeste, ez zitez hainbeste paseatu, egon zitez leku batean. Egon zitez leku batean. Leku batean, geldik. Bizarraren ondoan. Hemen ondoan, bai. Hemen dut. Radio ditugu, Bai, geratuko dira hor. No bete. Bueno. Oye. Aurrera. Capadocia. Cortados, separados, con caída, gauzasko dauzka, okaina, aina cortada, esarik gauzasko da euskeraz. Antzekoak, Capadocia, modu honetako Capadocia, dazi pintxoak dira. Cortados, parecidos, en forma de bicho y muchos. Horre dira Capadocia. Pintxo modure. Nador, Marruekos. Nik uste dut, plano, dador, bidibide, nador. Ez dakit beste esplikazioa bat dareko. Fantasía moruna de los cuentos de la mil y una noches que viene de términos árabes y bereberes que significan mirador, punto de observación, ez zineztu horregose. Zineztu da ikusten dara hor. Esto de ikusi ez vigiak, ez jo, gauze bidibide da planoen, nador. Toponimian ikusten dara, ez da bidera zer da, ez fantasizien. Kartago, bide fantasia Kartago. Guzti nahi, ez da gure dozan Kartago. Gar handien. Kartago, el muy gran corte o lago. El corte o tajo. Kartago, todo el golfo que vemos. Epai handia, oso handia. Gar, punto batetik punta bera, Kartago, niretzako da. Bakion bermeoko ondurteko bakio, da nik pentsatzen dut bakio da ebakio, plazia baita. Kartago, gero Kartagoko gizon famadun ezan da Amilcar Barca. Baina izena dira, baina Amilcar, el gran precipicio, embarca babado con balas. Albote dekogu, Amilla, Barca. Y Aníbal, el gran negro o moreno o el caminante incansable. Está aquí, hori txitzen dut, Ceuta, C ebaite, según el general Cientes Loreo, el Monte Hacho y Ceuta, C-O-A, el gran corte también. El Monte Hacho, H-O, gran roca. Y Ceuta, una península que está indicada en la foto. Esto se llama Ceuta dauz. España da Ceuta centrina da antzekoa. Esta bakarra. C ebaita. Segama, horri gula bezala. Segama, C-gama, el gran corte. El gran corte. Esako dozku, ama indoeuropeo da ama, el gran corte.
Marruecos, no reléxico a vose. Marru, y con cantidad de barras. Barra. Marrakech. Marrakech, a base de marras. De Marrakech. Serán barras. Marrakech, peñas a base de barras. Ahora, los secretos de Ur. Ur, elevado, o grande y todo. Podría esa vida, Ur, huyendo alto. Esto te sí que usted letra aquí en ese entonces, esto aquí gusta. Esto me gusta. Es lo que se va aquí. El Ur no se trata de agua. Ur, toponimia está, ure, se, ure, es. Esa te da u, i, ma, is, la cosa. Antioquía. Andio es muy grande. Andio. Andi, toponimia da atxineko euskerean, esan, handi. Han bakarri. Handi gudago esan, mazdi oso handi. Gauza handia. Da, emitzen basu, ondio, handiagoa. Derentzak kila, da, puntan. Kila, puntan, da, divisoria da, guaz, Antioquia, horretzen dizek punten dago. Antioquia. Estretxo dormuz, neurrealizia eta dago. Horrein, sorditzarrez, egunero entzuten dugu. Ezten gozuie, hori euskeraz dekola izena, bai, klaro da, hor ratxalez, puntenak abata, da musturre. Musturre, morro afilado, musturre. Zaguek eta muliduz dira. Latinetik lore patetik eta dagoen, musturre, musue. Bitu nortan esan, da persiatik barrorebe ahora da bitz. El Ban, en Armenia. Bueno, explicación bat, borde, ertzea, ebana. Hementeko guz mendiek ebaite, hor bestia peitu zelako aintzarien horregin. Da emeti bere, Ereban herrize hemen dago, dabitu, erzea ebaitatuko da, kilometro baitza. Ez aldeike, hori, Ereban Armenia. Ondino ez dut ikusi Indo-Europeoaren. Igual Indo-Europeoaren, Inglaterratik, Alemaniatik, ez dut esango ez didala. Baina hemen, geuren artien, ez, neuretzeko behar. Erbil, ciudad de Irak. Bueno, Bil, klaro da, Bil da. Da Montenegro, Erbil es la travesía curva, Arbil es roca redonda, Erbil es perímetro borde redondo. Erbil, biribilla, perímetro redondo. ¿Ustedes quisieron de común? Borbilla, euskera está bonito. Hau pasatuko. En Franchi, Zaragoza. Allí Zaragoza. No es un derivado de arena como la de Aragón, sino de entrantes en la montaña, sal, entrantes a go, arriba, yo grandes. Goiko partean dekos, sartunde, erroka sartunde horre, haikadak dekos. Ese podía haber sido sesen, como el seseña, ceseña, practicar múltiples cortes en vertical y horizontal. Gauze que es día, ¿ves? Que seseña, podía Zaragoza, Franchi, y a veces va a común. Bueno, se mata por la de Cotondiño. Pachi. Orduan. 2 minutu edo. 2 minutu edo. Ba, zer izan biharko. Bueno, danok esan dugune, nirentzako euskerien esan da
Europako Asiako hizkuntza, antxinen. Da, euskeratik, antxineko eleatik, ez dakit euskera da osalen zabitzagu, atara dugu geure euskera, geurie, bizkaikorra, gipuzkoara, antxikoa ez, antxikoa. Da beste erbesteko elea, katalan, castellano, frantsesa, latine, hartun dauie, haren silabakaz, danaren silabak, erun dauie, eran evoluzioa. Esateko gauze bat, soñiendako gune, ma, esan dut, likido dara, likido, ma likido. Da, zer du dago esan ama, edo mama. Mamak dira likido horrek eslia eduten dagoena. Las mamas de las mujeres, ez dakik ezertatzen dagoena, mama. Mama da likido eduten dagoena. Da Maria, Andrearen izen goratuta, Mari eruten dagoena. Mari eruten dagoena, soñie. Mamas, Maria, mamado, euskeraz, mama asko, ardoa asko hartun dagoena eta urarte beteta dagoena, mamado. Da horrakoak neugeta duten iztegian, ez dakiz lau mila edo 5.000 gauzetekotez, berbak zelan datozen euskeratik, katalanekoak, emekoak, ze euskatzainiko jentie, nik esateotez horrek dirala, kakademia, da dokumientos itzen daula. Kendu bidauie. Ezin dugu sinestu gauzen latinetik daura, ez arrabez latineteko euskerako silabak. Da beran modure, egin daue evoluzioen. Azkanien, gu, ma, likido, mare, reunión, mare, el agua, latinien, ondo esan da, beran modue, dagu, beste bertabat ato dugu, itxasoa, ez diez bardinek, latineteko ondo, espliketa, itxasoko dau, gure txa asko, taso handia, baina latinek ez da erretu, mare, lore, sare, Italian dekotez, gitxienez, sortxiren toponimoa, euskera, klaro, Isola. Isola no es una isla, latinen Isola da islea, baina hor, estrecho, estrecho, hola, redondo, Isola da, pasonek, buelta datorrenan, han ez da islerik, estrecho edo ez, giputxek ez esaten dago, iztuen, estrecho. Hola, el paso estrecho y redondo. Bologno Vignole. Italiarrak, ene gauie. Bologna da, Bologna, peña redonda. Baina latine, Italia, Bologna. Hemen ikusten da bidibila, txabidibila handize, Italia. Bologna, Italiakoa bere, bai, Bologna. Oña redonda. Tarbore, torcido, bol redondo. Atxaunek, torcido y redondo, dedos. Balbakarek ez da, atxamarrek ez da dira. Hor no baso, pasa beste bat. Pasa beste bat. Monte Solano, hau da, entzako politzena. Monte ez da latineko berba. Monda montoie. Da monte, da lugar, ondai, bultos. Monte. Oso. Akademiako jentia ez dakit izango da oso. Ze handitasune esateko dekogu o handie. So, ondio handi haue, da oso. Puta madreko handitasune, puta madre, oso handize.
oso, monte oso, lano. Hemen dekoguz, bat oso mendialdia, triangulo formakoa, da duen pegata, la, guda beda pegata, la pega, non pegatzen da atxatan, urretako atxatan da pegata, la, no, txikia, mendibi, bat handia, eta bestia pegata, txikia, monte oso lano, esteko besteri, euskera 100%. Es indoeuropeo, es argentino. La Italia, marsala, marcada, dedo ancho y con barras. Vilaseta, España, Franchi, Italia, Epugusteta, Portugal, Asaume, Ecobus Vilaseca. Arte cuando su diccionario español era una villa seca que no tenían agua. Da goti pasatzen da ibai handizena, esan ez dut bila seka, bila, biribile, da seka, ebaita, goitik eta bera. Hau bilaseta, behitu, biribile, da sikatute, gata, bilaseta, otra bila seka. Letra bat odobika, azatzen da, italian horrak bai, ikusten dozunien zer da bilaseta, klaro dago. La cicatriz del Tumany en Cataluña. Tú, da golpea, una tunda. Me han dado una tunda, hostia, que la fruto. Tunda, la cicatriz del Tumany, tú, golpe. Ordeko Bilbon, el monte Tuntún. Gaitik pasatzen da el viaducto de esa, de que será. Supersur. Gaitik el Batun da golpea, hemen diretu ma grande, ma da beste, ma ez da bakarrik gure, ma da handie, mayor, máximo, latinetik hartu da, ma, nea roca, la roca con un gran golpe. Catalanek ez dakit izatu da usan, misterioso, del indoeuropeo, ez du bai. Borgoña, Joroba, Goña, esalik, argize, oien dauena, argia utxe, Borgoña. Dordoña, parti, dur, vueltaka. Dordoña, la roca que da vueltas. Francisco, esako da, Dordoña. Ordeko zuen Dordoña batzuk, Dordoña. Vuelta, kada. Bastidas, pasa más a vuelta, horrek antzak dizia. Hau beste bat, nure energiatakoa, atzarekoa. La roca de tal, la roca del Vallès, la roca de Extremadura, estaba txalikan. La roca diez magos. Donon ikusten dugu hori, ba frantzi. La roque de no sé magoak. Bedarrakaz, igual agua bedarrakaz, eta sabio duzio pentsatzen. Bedarrakaz, lagoan, la ramendi da horrek, la Rápita, la Rochelle, la Roca, la Barcelona deko persona libido itxaldia bat, eskatu dozkuen. Háblame de la zona de nuestra. Handeko el Prat de Llobregat hainbeste lago dauzan. La lago bat la Ricarda. Metidos Ricardacas pelican. El aeropuerto no se puede hacer por todo la Ricarda. ¿Y qué Ricarda? España dauz Ricarda, hogeita bost. Ricarda, Ricardito, Ricardete. La, está artículo erderazkoa. La y garda. La. Bedarra que consideran, la. I, asko, da garda, luzie, garda. Italiako lagoa, la garda, da oso luzetxoa. Kilometro da ez, vertikali dimintze, la Ricarda. Disgustu atuko da bien katalan, nireko katalana da, askarien harrikera, atako estudiante. Baina la Ricarda, la roca da horrek, lagoak diraz. Lagoak, tesorillos y tal, lagoak. Zorra, zorreras, zorrilla, zornoza, lagoak. Zornotxa, Amorebietan, lagoak.
esan dira, horrek ibaskatu dugu dira. Zer gizo dugu? Arrokamadu. Ja, Niko. Lehen hor aipatu duzu, hor burua, Hor da, uste gorantza dagoena, honor, muntxagun da, izonora, hor, elevado, sarritzen ur esaten dugu, oda hua aldatutzen dira. Bueno, topasuie indurrutzaren bat, ez da pentsabez. Galderak, venga, galderak bat. Ari, lau favor gauzan. Batetik Euskaltainia utzi paketa. Bortzuten hau, zuren, Bale, zuren gana. Altuago egingo dut Zer? Altu egingo dut, zer? Euskaltainia eta bestelako erakundeak paketan usteko, ze haiek ere egiten dute, aldutena guk hemen ere alduguna egiten dugun bezala. Gero bestetik Dordoña esan dozu, Larrokak edan bueltaz. Euskal toponimian ez dago aditik, jakin dezazu. Gero bestetik, Bologna Peña Redondarik ez dago aurkitzerik. Horroia guztiek, oinak, biribila dira. Baina oinak ez dira biribilak. Oinak arroka, baina oinak arroka direz Espanya. Oina, ez bezatea, Bai, izterran. nire oina ez bai da borobila. Izterran bene, bai, Gero oinak. bestetik, Kataluniako toponimoak aztertzeko katalanera lehenengo jakin behar da. Eta gero, Euskaraz ekin behar da. Katalan ez da bat bezan, bat bez ez da. baina, Bat bez, zarra, orain kua bai. El ferrot del caudillo da horrek, orain kua dira, ni zarra eta nazkezan dut. Katalunia ez da. eta azkena, la Ricardo esan dozu, ez dauka zer ikusi egin da. Bai, bale, venga, horrela.